Nos ta akinan pa motibu ku djaluna nos a haña informashon di nos sindikato lo e desishon ku Leito gerensha di Selibon a tuma. Anto na e momento djaluna a pidi pas laboral tambe. Esei ta den tur momento ku nos reuní nos ta pidi pas laboral. I pa djarason nos ta haña tende ku diferente trahadó a haña un karta di waarschuwing ku menasa masha pisá mes den e karta. Anto esei nos no ta aseptá. Pa hopi aña Selibon a drei riba menasa i awe nos ke pone un paro na esaki. Pa kuminsá e trahadónan ku ta riba kontrakt Nan ta pone nan traha oranan masha hopi ora di di shete di mainta pa nuebe ocho anochi. Nan no por reclama, si nan ta cansa nan no por nenga, anto nan ta menasa nan bisa nan kòrda ku bo tin un contract firma. Esei ki mendi ku si bo no cumpli nos no ta verleng e contract. I echo ta ku djarason tin dos trahadó a ricibi e carta ku nan no nan contract no ta wòrdu verleng.